Yebo sisi. Linjani futhi? Ah, siyabonga, ngivuka nje. Ngivuka njani? Uthole kunani? Yeah. Alright. Akulale, kulale mina. Ulale mini? Ngibone usuka kulale. Uyalala. Kanti Uyalala. uyisunga. Indaba sokutheni futhi? Hayi, ngibonga ukubuza phela. Hayi, uthi ubaba wakho ngathi lokho. Bona phela ulala uhlupheka lakho ubusuku bonke. Nye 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 nye, asisalali thina. Hayi, even ngihlupheka lakho, anti ngumntanami. Umntanami phela. Kulala kusibangela umsindo. Akulamsebenzi lokho. Mahlalela. Ma, Kwenze njani kade? yini, vuka njani sisi? Siyavuka njani? Angibona kunana lokho, asilali lokho. Lelena. Alilali. Eh, Indaba lengalali. Sisasilale nansi, nxa likhethi lithatha abanye abantu lifake endlini, liyakhangela licabangela abanye abantu, asilali thina. Uzama ukuthini ma usitsho njalo? Kumele akufake echajeni. Mina-ke phela Mahlalela, into engifuna yimali yami yerenti. Ukuthi umuntu unjani, ugqokeni, libala bani, angikudingi lokho. Manje Mina sokuyalela ngifuna imali la. Sokuyalela kubanga umsindo, nye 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 ubusuku bonke. Kade awuzalanga? Wayengakufaka eplagini. Kade awuzalanga yini? Ngizele sithi mina. Bangaphi Nabantwana. abantu bakho? Mina ngandala ngiqambela ama-napkin. Banga abantu bakho? Labantwana abaningi kakhulu sisi. Uyabona umuntu onjengawe so yini elihamba lizala la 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 la. Umuntu ongazaziyo, ongela direction. Wawuzela ulo mntwana, ubungeke ubuze othonisisa usisi lo ukuthi umntwana No. akulale ekhaya. Wayengakufaka echajeni. Umthumile ukuthi akhale. Ngakufaka eplagini. I-plugging kuyini khonokho? Faka umntwana echajeni sisi, ngama-rechargeable lokhu kuyabe sokulambile, ungabona kukhala, faka icharge. Ushoni vele ma usho njalo? Ufake ebeleni. Hayi, hayi. Uthi ngiyabe ngamfakanga mbani. But umntwana uyabe ekhala ubusuku, ekhala kathiwa kalabani kalabani, nye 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 ubusuku bonke, nye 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 ubusuku bonke, faka echajeni. Akumekele Mahlaleni, ma ulo mntwana kumele kuhele lawe. Khatheni- Kanti uyamthuma yini umntwana ukuthi akhale, kumbe umntwana uyakhala vele? Khatheni uyisa- Akwazi ukuthi umntwana uyakhala. Hayi, ngiyakwazi uyakhala, khatheni uyisunga sisi, ungathatha umuntu ongela baba, ongelani, uyakubhadala irenti, uyabe ekhazini inyama sikhangele khona, kodwa ukuthi uyisunga pha sikwazi. Hayi, Mahlalela. Yekela Mahlalela. umona. Hayi. Phela sisi ngutshela yasisi, anti uyabona so Lelelana. Khonapha sisi ngutshela uzathi umuntu okuyise kungaphi, khathi kutshaya izikhwama khonapha erenkini. Umkami seshaya izikhwama. Kutshaya ama-two finger. Mayitshaya isikhwama-ke, wena ungena phi Mahlalela endabeni zabantu? Ngingena phi? Wena imali onikayo nobhadalanga irenti wena uyithatha Mina ngayo. ngiyazihluphekela. Uhlezi lapha phela, wena awusebenzi, awusebenzi, angake ngikubone uphuma mina Uyathola ukuthi emsebenzini. kubhizi khonapha, udla imali yenyembezi sisi, nyembezi zabantu, abantu bayakhala nye nye. Kuyafana Ukwazi leyakho wakhona ungaka ngenyembezi. ihlathi zingaka, uyatinyayela khona. Utshoni ma usithi inyembezi Uhamba zabantu? khusu khonapha egumeni eshayinela abantu. Mawulomlomo. Ngapha uhlala yedwa, udla konke akufuna, uvuke ekhanzi ngamafulawa, yonke into. Utshoni ma usithi inyembezi zabantu? Ngitshoni ubaba khona unga Sesiloya thina, so ma usithi inyembezi zabantu utshoni? Ngithi ubaba khona unga Ma usithi inyembezi zabantu utshoni? Utshoni ma usithi inyembezi zabantu? Ngitshoni ukuthi Utshoni ma usithi inyembezi zabantu? Sose umbambise umntwana. Hayi.